Bella raga, siamo qua al Pessada, Diablo, la crew di Soncino che non conoscevo Perché non conosco nessuno a Soncino, il buon Theo E non lo so, io non prometto niente ma i ragazzi vogliono fare un po' di trick, vediamo di filmarli Grazie a tutti Oh, first try Bello Scusa ma ho filmato di merda, rifa rifa Come ti senti con la flip, eh ti dirò che devo impararla ancora meglio, se vuoi provo uno subito qua Allora ragazzi sapete le regole, no handcrans, no feet on the floor Ehi, Diablo, esce Ehi Ricordiamo che il Diablo si è appena recuperato da un intervento Sii Ridu Vieni qua Vai vai sereno Nice Grande Eh vabbè Sì Ehi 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 Ehi! Per me mettero! Uuuu! Che giù che c'è qui! Ah, gliene diamo l'ultimo, dai dai Yes Last strike Last strike Vai Vai Vi hai mandati a casa frontside flip double kill Imparate frontside flip, vi fa serena la vita Yes, serenità raga, fine sesce, streccino sul bank Bravi, bella Che fai Ciao Ciao Ciao